Bilang lah sama Ompung. Ompung, selamat jalan ya, Ompung. Semoga Ompung mulai hari ini sudah berada di sisi kanannya Allah Bapa. Kami akan selalu mengenang Ompung sebagai Ompung yang sangat memiliki toleransi yang sangat tinggi. Banyak pelajaran yang udah Ompung kasih ke cucu-cucu Ompung, terutama untuk penerus dari sifat baiknya Ompung. Terima kasih udah hadir di hidup kami. Selamat jalan, selamat menempuh hidup baru yang kekal bersama Allah Bapa. Udah. Si Brian, maju. Jadi, siap udah ma parjolo. Ama ni Biska. Oh, not ini dia, oh. Tarsongon Ompung do ba parlamuan Ompung. Ndang boi hami pas parlamuan Ompung, angka Ompung na jonok tu jabu Ompung, ndang boi na samping Ompung. Na markarejo do hami sude Ompung na dao-dao. Hualap do ba Ompung, susun terakhir kalina do ba Ompung. Dembanmu do ba Ompung, denggan do hudok tu Ompung. Pung, bereng abang uli do Ompung, daengku do. Unduk ho do ba Ompung. Olo, Ompung, berengonku do ho. Hape songon hape Ompung paninggalhon boto hami do ba Ompung. Lungun perasaanku do ba Ompung. Ompung doli, bereng-bereng be au. Oma pe tong ndang ibereng au, pake songon. Ompung pe ndang tong bereng, ndang Ompung au, lam mangoli Ompung. Alai tole ma Ompung, pos do rohangku Ompung. Nga jumpang be ho do Ompung doli, jumpang ma ho do inong. Sai ma horas ma Ompung. Songon i angka pahompu Ompung. Na di parkarejo na sada dapot karejo Ompung. Na di parskolaan, liat na di subuan Ompung, asa tong dapot karejo muse Ompung. On ma do Ompung da, ndang boi dope, ndang boi dope tarbaen ni pahompu on Ompung manang aha tu Ompung. Alai nga gok ibaen Ompung tu hami angka pahompu on Ompung da. Sai ma horas ma Ompung. Selamat jalan ma di Ompung, selamat tinggal di hami. Di parjolo Ompung on, lama siap hami angka pomparanmu, baik mainmu, pomparanmu sian boru sian anak, lama angka sian lo arsak da Ompung da. Buat ma i angka parbadan, angka arsak, na adong di pikiran do di pomparanmu Ompung sian boru sian anakmu, mainmu sampe tu Ompung do cicit cucutmu Ompung. Asa tiur-tiur parlangkaan nami tu joloan na ro do Ompung da. Asa unang siparhambati di angka olo-olo nami na naeng ro. Horas ma di hami pomparan Ompung, sai ma horas ma sahalani Ompung. Amin. Jadi, parjolo ma sian anggi nami ama ni Biska. Selamat jalan ma di ho, Oma. Baik, Oma. Uli do hata ni solu, Oma. Sai lehon ma tu hami angka gelleng buat jam dua, di kopasaron nami do, Oma, begitu. Selamat jalan, Oma. Selamat tinggal, Oma. Selamat jalan. Masuk tu parumaen. Inang, selamat jalan ma da Inang da. Sai sehat-sehat ma hami tinggal ma da Inang da. Dohot angka pahompu da Inang da, sai ma horas ma salam da Inang da. Sai jumpa ma Inang ma sahat tu jalan tu amang. Mauliate ma. Meru di saat ni, Oma. Ndang margura-gura di usaha, Oma. Ngaji bapak cumi, ndang di bumi, Oma. Cari cuma, Oma, saya ubah lagi do. Ale. Selamat jalan ma, Oma, ya. Selamat jalan ma di ho da, Oma da. Sai anggiat ma Tuhanta Debata mangampuni segala dosa-dosa selama na mangolu. Sai anggiat ma Tuhanta Debata mambuka pintu surga sebalga-balgana di ho, Omakku. Selamat jalan ma di ho, Omakku. Terus, terus, terus. Hubereng haha ni poda ni inang i, ima dainang. Sai horas ma siala ni inang. Sai painte Tuhan Yesus ma inang annon di situa dainang da. Aku nyata tangis sama. Andai dokter piring apa? Marjanji do hita, Oma. Dua bulan. Las ni do rohangku, ndang mau sini mu. Kepajumpang hita. Age pe so boi au di ulaon ni bapa on, kepajumpang do hita. Olo, dia pun. Abe terlalu manungkun. Ya, nang ngerti kata ronta gitu. Alai itu dokter. Ndang kali au tangis. Bapa pe ndang pola tu au tangis. Alai tu au perlu gitu. Gimana, Pak? Ndang perlu. Memang kau nanti masalah. Aku alai terima jauh janjiku tu. Alai aku janji tu Tuhan i sado. Sehingga apa yang aku gitu, alai. Oma, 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 anak. Selamat jalan, Mama. Selamat tinggal, Maria. Aku rasa masalah mula Tuhan pomparan. Sangat luar biasa. Sampai saat ini buat saya kuat. Selamat jalan pulang. Senang, senang. Semoga selamat jalan pulang. Nang di hita saluhutna, tarlumobi di inang. Mauliate ma inang, ndang direpoti ho hami. Sada natuatua na bertanggung jawab do inong, ndang adong kecengengan. Memang berapa hari lah inong di jabu nami on selalu menutupi kesakitan. Mauliate ma inong di pengertianmuna i, di parumaenmuna, ndang direpoti hamu au inong. Jadi inong, pangidoanku, di na mandapothon Tuhanta i inong, unang ingot-ingot kesalahan nami, ndang na tois hami inong di na marhut natuatua. Sedapat mampuku inong, huurus do inong. Jadi mauliate ma inong di haburjuonmi, di pengertianmi inong dohot di tanggung jawabmi. Selamat jalan ma inong, pos do roha nami sude angka pinomparmuna, ai inong ni Tuhan do inong di siamun di Debatanta. Mauliate ma inong, horas ma hita inong ma. Mangkorasi ma salamda inong di sude angka pinomparmu. Mauliate ma. Jadi, jumolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Tarlumobi ma di angka amangboru amangboru, namborungku saluhutna. Au sian pihak suhu ni dainang on, ai boha adong terlanjur di ngolu ni dainang on mangkatai tu hamu angka amangboru na marsinodohon dohot namborungku amangborungku. Unang gabe sipangambati di dainang on na laho borhat ibana tu siamun ni Tuhan i. Anggiat ma marbalga ni roha hamu angka namboru, amangboru, angka amanguda dohot hamu inanguda, songon i ma saluhutna di hita pomparan ni ompunta na ro manopot bangke ni dainang on. Suang songon i nang di hamu ibotongku, anggingku, asa sada rohanta, tulus rohanta, tulus sangkapta, manggiat ma manang i marbinege di parhitean on Tuhanta tu hita pinompar ni dainang on manang na nipudian ni dainang on. Asa sude angka podana i andorang di ngoluna, suan ma antong di sambuhanta, tuat ma i di abaranta, abing ma i di abinganta. Asa adong bohanta na laho manjalahi tu ari-ari na mangihut di parngoluonta. I ma songon hata pangidoan sian tubu ni dainang on. On pe, Oma, na tulus pe sangkapmu. Memang tangkas do ahu. Sama-sama di rumah sakit do hita. Na trauma do on, na pikir ho do on, trauma do on. Trauma do on si, Oma. Na ia, puji Tuhan, pangidoanmi saut do, Oma. Ingkon ahu do parjolo, ito, imu saut do, Oma, pangidoanmi. Mauliate ma, Oma. Dilehon Ho dope ganjang ni umur di ahu, Ho do mambantu ahu, Ho do mandorong ahu untuk hidup. Mauliate, selamat jalan ma i, Oma. Anggiat ma angka nipudianmu sude sai dapot ngolum on di ari-ari marsogot i. I ma pangidoannami, Oma. Selamat jalan ma. Mauliate. I do angkang hatamu angka natua-tua, marsahala do na mate, martondi na mangolu. Na hudokkon annon, pajumpang ma na ho dohot abangku, ompung ma na tardoli. Ba, mangkatai hamu, asa manghorasi ma angka sahalamu tu hami, tu angka pinomparmon, tu hami angka tinadongkanmu, angka anggim dohot angka edam, songon i angka inang, amang baoa. Mangkatai hamu annon da, dohot nga ma manunggu-nunggu nuaeng abang i disi. Annon rap hamu mangkatai hamu denggan angka sahalamu. Unang mangkatai hamu tu na rusak. Ingkon tu na denggan ma baen hamu asa anggiat tiur-tiur angka pinomparmon angkang da. Selamat jalan ma i angkang, selamat tinggal ma jo hami angka tinodohonmu dohot angka pinomparmon. Tarsongon i ma hata sian hami anggim. Di ngolu, jalo hami tu na siap, supaya itu nami. Molo parnauna, mauliate di Tuhan, Tuhan. Iya, pas ni, mangkatai, apala dia lupa. Yakin. Iya, angka pinomparmu, mangkalian ho. Sai anggiat ma tong tutu angkang songon ganjang ni umurmu sude, ganjang ni umur ni pinomparmon tu joloan ni ari on. Sai dapot angka pansarian na lomak ma tu joloan ni ari on sude angka pinomparmu na tininggalhonmon. Sai tongtong ma tong didongani Tuhan nasida, marsada ni roha nasida di parlamona ale angkang. Tongtong sonang nasida so haribo-riboan, i ma di inganan na tininggalhonmon. Nang pe naung marjabu na i baru ho so sahat diingani ho jabuna ni baru na nipangkemi. Tongtong ma angka gellengmi mangingani joloan ni ari on. Selamat jalan ma di ho angkang, selamat tinggal ma di hami. Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hami saluhutna. Pinompar. Iya, Bang. Lu seki, Bang. Baik, si mama udah ya, udah itu. Tahu, ya, Bang. Di mana ulu, ulu, mana soni, aku, Bang, mau ulu, ulu, aku deh. Jadi, Mak. Akang. Ba selamat jalan ma di ho da. Molo tung adong panglaongku na hurang, sesaon ma i sian roham manang tondim. Botima. Jadi sian, sama sian itu. Jadi, tong parjolo hita manggagai, ala tinggal beban di harupason di manogot ni ari on. Di hamu angka anakhonku, anak nami, parumaen nami, eda nami, boru nami, nang pahompu nami. Pos do roha nami, opat bapa nami nang hamaranggi. Hami ma mewakili bukan na tolu ma ito angkon. Jadi pos do rohangku, songon hata ni angka natuatua. Pos do roha nami natuatuamuna, hami ma nuaeng natuatuamuna na mangolu dope. Di pudian ni angkang on mangido hami. Tarlumobi tu hamu angka parumaen nami. Tiru hamu ma parrohaon ni angkang on na laho. I ma pesan nami tu hamu anak nami, parumaen nami, boru nami, hela nami, nang pahompu nami. On pe di ho angkang. Dung do memang paboaonmu. Abang na inang masibuan goar di Ompu Bismat. Memang toho songon i do. I do si nangkiningan i. Lambok. Ndang hea risi ho mangkatai. Molo pajumpang iba dohot ho, songon i na martabona, na marhahamaranggi. Ndang hea adong na risi. Sai lambok do pangkataionku songon goar ni inang tua na inang Ompu Silambok. Anggiat ma angka di parborhatmon manadingkon las ni roha di angka anakmu, parumaenmu, borum, helam dohot sude pahompum. Selamat jalan ma di ho angkang na burju. Selamat tinggal ma di hami. Marhorasi ma tondim di sude angka pinomparmu. I ma hata parpudi sian hami sude na mangkaholongi ho. Borhat ma ho mandapothon Tuhanmu di surgo hasonangan i. Boti ma. Na mulak Jesus i. I ma hata parpudi, ate parsirangan tu natuatua on. Boti ma. Hita do mangaliat tu Tuhan i, songon i ma. Jadi partingkian on dipasahat hami ma tu hamu hulahula nami Siagian asa hehe hamu di dagaron i parumaen. Bersiap-siap ma parumaen. Siangkangan. Ate sian hami amang boru. Atur kau mar. Ih, do isi odo do, Pak. Apa? Nggak ada rekening ini. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Tu pahompu, pahompu, nggak dia pahompu. Siap, siap, Pak. Diok, Pak, diok, Pak. Ah, dok, Pak, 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 Pak. Di mana, Pak, Pak, nah? Ah, sandai pahompu. Boi pahompu sian anak sian boru, boi. Olo. Terus terus. Ah, iya. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Baik, pahompu mana? Pahompu. Ini, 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 Pak. Diok, Pak, diok, Pak. Ayo, Pak. Ini ma ompa ma. Ompa on. Diok, Pak, diok, Pak. Lehon ma tu parumaen do, parumaen i. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Terus ni roha. Jadi annon, dung dijalo musik, parjolo ma sijagaron, parumaen mangkuti annon. Mardalan ma hita langsung di alaman ma annon ma hita mangkuti. Langsung do parpudi sian on. Olo, parpudi, parpudi. Langsung do. Parjolo do, ala on mang. Parjolo. Oke. Bersiap-siap di hamu, amang boru nami. Kami mau ada bersiap di hamu parmusik nami. Baik, hamu parmusik, hamu parmusik. Oke, langsung. Na mulai siangkangan maruruk ma sude sahat tu pahompu, boru, bere, ibebere. Tabuat ma tahe, talolo. Suang songon i di hamu raja ni dongan sahuta nami. Tarlobi di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula pahompu. Raja nami, di hamu dua tingki hami satongkin, asa tujalo hami do songon tertib acara di parsaurmatuaon ni dainang on. Songon tertib acara na boi tarpatupa hami di hulahulanta di partingkian on, i ma di mambuhai ulaonta partingkian on. Mangula di huria. Hami ma tu hamuna marende tolu pitu onom. O Tuhan Debata, asi roham, lehon tu naposom ngolu na sonang. paduahon, hata huhuasi sian paidua ni suhut. Sahat hami mauliate tu Amanta Debata di siala dilehon dope di hita tingki, lumobi pason di tingki on, i ma di parsarumatuaon ni angkang nami di bagasan tingki on. Jadi di hamu saluhutna na mangkaholongi hami jala na haholongi hami di dongan sahuta, tarlumobi di sude hulahula nami, pos do roha nami di bagasan ulaonta sadari on jala asi roha ni Tuhan i, sai dilehon tingki dohot dame di hita saluhutna na marhula boru, mulai sian na mamungka ulaonta di bagasan sadari on sahat tu na mangujungi annon. Molo tung adong angka hahurangan ni hami hasuhuton, marpamuati rohamu di sude na mangkaholongi hami dongan sahuta, tarlumobi hulahula nami. Songon i ma hata sian hami paidua ni hasuhuton, Tuhanta ma na mandongani hita. Jujur ngolu Ompung Manotar boru. Songon on ma. Ia ompung nami na margoar Ompu Sibasa, na mangalap boru ni raja i, boru Manurung. Ia anakna tolu, boru dua. Sada ma i Ompu Saulus na mangalap boru ni raja i, boru Sitinjak. Dua, Ompu Tarium na mangalap boru ni raja i, boru Manurung. Tolu, Ompu Bisman na mangalap boru ni raja i, Nainggolan. Ia boruna na dua, boru na parjolo dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami marga Sitinjak. Boru nomor dua dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami marga Gultom. Ia ompung nami si nomor tolu, i ma ompung ni si Bisman, tubuna onom. Anak opat, boru dua. Sada ma i Ompung Lambok Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan. Dua, Ompung Haposan Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Tinjak. Tolu, Ompung Wilson Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Ompusunggu. Opat, Ompung Johannes Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan. Ia boruna parjolo dipahuta hami ma i tu anak ni amangboru nami Batuara. Ia si nomor dua dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami tu marga Samosir. Ia ompung nami, Ompung Silambok, sia ma i pinomparna. Anak ma i onom, boru ma i tolu. Sada, Ompung Manotar Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Dua, Ompung Erik Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan. Tolu, Ompung Margaret Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Manik. Opat, Amang Karto Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Kaban. Lima, Ama Lusi Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, boru Dayak. Onom, Ama Lusiana Pakpahan, na mangalap boru ni raja i, i ma boru ni si Jokowi. Ia boruna, sada, Ompu Yosia, dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami na marmarga Gultom. Dua, na saurina, dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami marga Batuara. Tolu, Ompung Sigama, dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami marga Tamba. Ia Ompung Manotar na mangalap boru ni raja i, boru Siagian, i ma nuaeng naung bostang tapaadop-adop, amang raja dohot hamu inang soripada. Nang songon i tehe na liat na lolo. Ia tubuna sia ma i anak, lima ma i. Ia tubuna sia, anak ma i lima, boru ma i opat. Sada, Ompung Indah Pakpahan na mangalap boru ni raja i, boru Tindaon. Tubuna onom, anak ma i opat, boru ma i dua. Anak na parjolo Manotar Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Butarbutar. Tubuna tolu, anak ma i sada, boru ma i dua. Tumbur Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Tindaon. Tubuna ma i dua, anak sada, boru sada. Tolu, Martin Pakpahan mangalap boru ni raja i boru Simbolon, tubuna sada. Erdi Gibel Pakpahan, ndang marhasohotan dope. Asa boan hamu raja nami di tangiangmuna asa hatop dapotan rongkap. Lima, Puji boru, ndang marhasohotan dope, ndang marhamulian dope boru nami on. Onom, Asli Pakpahan, tong dope ndang marhamulian. Ama Yanti Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Siagian. Ia tubuna dua, anak sada, boru sada. Ama ni Anna, Hanna Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Simbolon. Ia tubuna dua, anak sada, boru sada. Tongtong gomos boan hamu raja nami di tangiangmuna, asa anggiat nian marurat tu toru marbulung tu ginjang anak dohot parumaen nami on, asa lam martambatamba silas ni roha di keluarga nami. Opat, Ama Tiur Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Aritonang strip boru Silitonga. Tubuna dua, anak sada, boru sada. Lima, Ama ni Bisker Pakpahan na mangalap boru ni raja i boru Jabat. Tubuna opat, anak tolu, boru sada. Onom, Ompu Christopher boru na marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Manalu. Tubuna lima, anak ma i dua, boru ma i tolu, pahompu dua. Ama Rian marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami Tamba. Tubuna dua, anak na i Mirakel marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Tamba, tubuna sada. Na i Depi marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Marpaung, tubuna opat, sada boru, tolu anak. Jala boruna marhamulian tu marga Purba. Asa tong ma boan hamu raja nami di tangiangmuna, asa tumibu dililiti andorna. Alai raja nami, sian naung dos ni roha ni pinompar ni dainang on, tamba do sada dakdanak di dainang on, i ma na mangalap boru ni raja i boru Siagian, na tinggal di Kalimantan, tubuna sada. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak onom, boru opat, hela opat, parumaen onom, pahompu 25, nini onom, nono opat, marjumlah ma sude 59. Songon i ma Ia. Diralat di hamu amanami dohot inanami. Adong na hurang. Ia dainang na saur matua na tapaadop-adop on, tubu ma on di tanggal 31 Desember 1947. Umurna 76 taon, tutup usia. Marujung ngolu di tanggal 21 Juni 2023. Tarsongon i ma jujur ngolu ni dainang na tapaadop-adop on. Mauliate. Jadi partingkian on dipasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Inna ma hata na las gabe jala horas. Jadi talanjut ma muse, na partingkian on mambuat tua ni gondang ma. Jadi di hita saluhutna, terlebih di bona ni hasuhuton. Asa tabaen liat, asa marliat hita. Asa tabuat-buatonta ma songon tua ni gondangta. Di hamu amang parmusik nami. Di hita boru. Di hita boru dison ma hita. Marsiadopan dohot hulahulanta. Ulaon nami, boto nami ma tua ni gondang nami. Jumolo raja nami, alualu hamu jo tu Amanta Martua Debata, sitompa langit nasa isina. Mauliate ma tutu di hamu parmusik nami, nunga tangkas dialualu hamu tu Amanta Martua Debata. Di partingkian on tong tutu alualu hamu ma jo tu dainang damang na lia na loloan apala partingkian on. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Didok natuatua, asa liat panggabean parhorasan di tingki on, naeng mangaliat ma hami angka bona ni hasuhuton saluhutna. Sianjur mulamula inna, sian Turung Natombang. Baen hamu ma gondang mulamula, las hamu ma gondang somba. Mauliate ma parmusik nami, di partingkian on tutu, asa liat panggabean parhorasan di saluhutna pomparan ni dainang on. Baen damang ma gondang liat i. Mangaliat ma hita dulu. Jadi songon i ma, ala naung tabuat tonga ni gondangta, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu boru, bere, ibebere nami.